Tali tambang yang mengamankan kapal pesiar mungkin dapat putus sewaktu-waktu. Itulah sebabnya dianjurkan memakai tali cadangan 2-3 tali dalam satu tiang. Di sisi lain, perahu kecil jarang mengalami hal tersebut. Tetapi cuaca ekstrim membuat perahu kecil lebih terguncang dibandingkan kapal besar. Saat berlayar, mereka juga dapat menggunakan stabilisator yang didasarkan pada prinsip giroskopik untuk menjaga stabilitas. Ini contoh sebelum stabilisator diaktifkan. Mudah saja perahu terguncang, tetapi begitu diaktifkan, peningkatan stabilitas langsung bisa dirasakan. Namun, kapal pesiar tidak menggunakan stabilisator untuk menjalankan giroskop, karena dengan kapal sebesar itu akan menghabiskan banyak energi.